Rwan ta, swn i'n deud bod rhan fwyaf rheina welson ni fanna yn cystadlu yn y gystadleuaeth boblogaeth meimio i gerddoriaeth. Felly awn ni draw at Terwyn i gael gwybod sydd â chi. Yn meimio i ffordd at y trydydd safle heddi, dyma glwb Bodedern a medlu meimio Ynys Môn. Fe wnaeth tipyn o'r cystadleuwyr heddi ddewis traciau o'r ffilm The Greatest Showman. A dyma griw Llanwennog o Geredigion a tipyn o sioe ganddyn nhw wrth ennill yr ail wobr heddi. Ond thema gyfredol iawn oedd gan yr enillwyr heddi. Dyma glwb Bro Ddyfi Maldwyn yn meimio ac yn dehongli amryw gymlethdodau Brexit. Ie, falle bod chi'n nabod ambell un o'r cymeriadau yma. Glows white on the mountain tonight, not a footprint to be seen. A kingdom of isolation, and it looks like I'm the queen. The wind is howling like this swirling storm inside. Couldn't keep it in, heaven knows I tried. Don't let them in, don't let them see. Be the good girl you always have to be. Conceal, don't feel, don't let them know. Well, now they know. Let it go, let it go. When I rise like the break of dawn. Let it go, let it go. That perfect girl is gone. Here I stand in the light of day. Let the storm rage on. Oh, it never bothered me anyway. I gadarnhau'r canlyniad na felly yn cael y drydydd wobr clwb Bodedern hyd yn oed o Ynys Môn. Yn ail clwb Llanwennog ac yn drydydd ac yn gynta Bro Ddyfi. Fe welsoch chi Theresa May yn dawnsio fan'na yn do. Bro Ddyfi yn ennill y wobr gynta. Llongyfarchiadau mawr iddyn nhw i gyd.
Dyma ni rai o griw hapus a bodlo brodd o fi. Llongyfarchiadau chi gyd. Lliwen ar y pen fan hyn, symudiadau gwych ganddo chi. Pwy oedd yn gyfrifol am eich dysgu chi? O, wel, fi oedd yn gyfrifol am y symudiadau, dwi'n gwir. Ife wir? Ie, am y symudiadau, a wedyn Einir y Mari Caeagodd yn gyfrifol am y gerddoriaeth wedyn. Mi o'n nhw'n symudiadau slick iawn. Wyt ti'n dod o gefndir daws? Wyt ti'n dawnsio'n proffesiynol neu? Dim yn proffesiynol, na. O'n i'n dawnsio tipyn, yn Steddfod yr Urdd, a fath o nas blynyddoedd, a wedyn o'n i'n llywydd ar gymdeithas dawnsio yn y brifysgol. So, bach brofiad. Wel, llongyfarchiadau mor iawn. Ond nhw'n wych, a mi o'ch chi'n slick dros ben, a chi'ch dwy fan hyn, Catrin a Mari, eich blwyddyn gyntaf chi'n cystadlu yn yr Steddfod. Ie, Siwt brofiad oedd hi ar y llwyfan mawr te, Mari? ond o'n i'n licio fo, oedd o'n neis o... Ie, mae'n neis. Ie, o flaen yr holl bobl na, Catrin? Ie, oedd hi'n hwyl, oedd. Ac y brofiad gwych yn dyfodol nawr? Ie, Rhaid chi ie. gystadlu mwy. A Ian, o'n i weld bod ti'n arbennig o dda yn symud, mae rhaid i fi Diolch yn fawr. Oedd na lot o meddwl di mynd tu ôl i Theresa May. Lot o ymchwil i wneud o'n perffaith, ti'n bod? Wel, i ni gweld digon ohoni ar hyn o bryd, ta beth, felly ti'n cael digon o gyfle i gweld i. Brodd y fi, llongyfarchiadau mor iawn i chi. Ta-ra, ta-ra.